omomuro yo manyene complainant inko eterenga bana chibande chibekanse abamura bagasoimia yani bagochibugie mioranga ka takikera ikase kotie na chengeki oroberu ne nora isaro bekerete personal tingo twale mejana abongo sike kotie ebekoro bagore sakarteki esabegete abana mbara bita abana muna abana nyombe yatagorete isega akwa abana bambabwati na ngento bakori bari ndakana mura kwanza minto no bari kurara igo bari ngabataka bo 10 mama nero rukugo barangiri baragira ase nje ngina ari ngomukungu kabere nero kamio kiga mikigo rari mechi ono byokire nande ngake uterege kubambuka ikobambuke Ebono, tarere duka ya Josmo Mega eyibwate special offer yomutinyi Odisemba ase bintu byonsi bya nyomba gati yabo amasiya mandasi chisabuni amafuta y'ekingeni esukari pambals omochere gati y'ebintu binde ebinge bikonirwa ase liguri lya Nsemono onye kubwate eduka gosaye no monchorya aiga no konyora ebintu byo byonsi biyoganetie elyo koneri ya customer chiao ase liguri lya Nse ikyokereiraye korosia obuhaita Josmo Mega boigonkone bale chimbusuro chonsi chugusimeka amoyo ao chindagira chichitugo chichingencho ao talira eduka ya Josmo Mega yegotoka as roundabout nyagitali ya KTRH ange ne nyumba ya Blood Bank ose obakere simi enoti isano na ibere kianda ibere isano nemo eyemo isano inye isano na ibere ose enoti isano na ibere isano nemo kianda isano nemo enoti isano nemo isato Josmo Mega eduka ya unambeyemo asoko ni bintu byonsi aserigolirianse Mateyemo ime ya Nyauswan eyogotoka ime ya sub-county ya Nyaribari chache e-county ya Kisii omochibu mugaka okorokwa Peterson ochimbirerere kubatikana hano kunererwa kubolemo abo osoro bebe rogendere tugosukigwa yamate yo mugaka ochi eyugo ikirabono iga egotebekana ere entaka egenderete kugania obone wabo kurwa ase kyombe gya okorwanira obone bwa mwanya bantu weyosona nigatia elio kobakonyera obolemo bwabo kurwa ase kazeni yabo egotebekana ugotumeka chibesa osoko baura obolemo abono nigo ekaseni yugo cha ase amate bose family yo mugaka Peterson ochi tato mwabo alenge kaseni bose ba mwabo gocha osomuga kochi kolende go ikirabono iga abagaka abo babere bakure nagotiga abana bao bakwarana okoba yobolemo ekaseni eyoko cha asomuga Peterson ochi eyemogetie getambokero nagochaka gosukya orobebe abo ase gotebekananga eyabekerutuyo obolende boikiranu na abaskali omo chief na omo sub chief bonspikoru chinsemechu ayunkolengana no omwana omotangi o Peterson ochi okorokwa Priskira Nyakeralio ochi Tuchikonya romugano mwengo mwacho mutegereri korwa Mong'ina Priscilla karibu sana yekorokwa INKA TV nchenkorokwa MC Dudus karibu sana Mong'ina kana tutebenga marieta ona kyokorokwa Jasa marieta na gongorokwa Priscilla Nyakeralio ochi aye no mwana ukalenga ase INKA yo mwaka Peterson Nchegondo mwana mutangi mwaka Peterson ochi obolemo boga iga ntoroche chibando nchibutoire chikayaba nchibutoire gaiga na kerokene ntoroche abantu baire gasi bakoro bagwake metaroga asinginjo kwagacha kerokene turayiroke perimeter wall kerokene karatu ngo mugano mwenge igoro yobolemo buna tato mina bogorete obolemo buna intuto ko igwe story obolemo tate gabogorete mwaka 65 twarwete kurwensa yama ya keroka tugacha Nyosia gaiga Ona karagore tobore mobu na unganite na bamwaba babere abo bari bamwaba gochiesari bakagoro bore mobu bagatera nabo kabatatu lakini abatatu bana bateranete aya babere bakure aya omana atigarite no bore mubekera bateranete enamba igetigarite kobeyemo kanyara mbaratana na namba lakini chimbe bechira chimba karate kimba bekeranete Bona yaikire aso umwana boyo mo basaba bagorete nere babere orango umwana ukana gochyo mwario gochaka go complaininga obore moisa etunga noboke bona gatagete asukio boremo ementa gochisobo
Bono naki eki kegerete rende achakire gocomplainia ng'a oboremo abwate noboke atagete asuki by force. Ase aba bagorete oboremo obo egati yabo tato mino abakure mbara biabo. Omogaka Peterson Ochi'S nakwete. Oyore tato mino. Oyore tato minto. Na omogaka Alois Kinyariri oyore tato omwabo complainant eyo. Omogaka oyo onde ogatato oyo cousin ya tato mino ere nareo. No are moya are. Yagotoka. Agotoka keroka lakini agorete oboremo bonde moro. Amatuka amange mora. Kero kende amatuko gesa tato mina asira inwe amatuka ari ang'ana nakyo segeka keng'ana kimwamenyira. Ndu twamenyire iga emiaka emingi. Oroche tata gachete iga 65. Omwaka eribo ya mochimikianda na 55. Badevelop oboremo iga rende korosia. Akang'anyia familia yayo almost gochaga 1967 hivi. Yes. Nari twachete iga iga. Nero utangite gocha before aba bandi bataracha. Gati ya tato mino na tato mwabo omomuro oyo ogosukia oboremo ningo utanganete gosiria obogima bwaye. Ntato mwabe complainant. Nero utanganete gosiria obogima bwaye tato mino atarasira. Omomuro oyo gwatebokane no arenge kero oboremo bokero kende buna bora. Buna bora lakini ari omwana. Omoke. Kero kende ng'aki yanyarekanera gacha komanya ng'a iso iru oboremo boke. Bono eki naki getosinyete na intwe. Chibando nchirabiri aiga nechikayaba nchibutoire echibono chiarenge buna n'orubago mogiterete nkeye y'omwaka Peterson. Kero kende abachete kobutora orubago oro nechibando mbara byabo. Abi abantu akomboete. Arete tagacha kobaye kibarua abakore. Kero bakobutora mbantu kibarengo. Abasigari mbarengo bakabagambi mbarengo. Mugambi gwekenyoreke narengo. Mugambi gwekenyoreke no arenge. Mu assistant no mugambi oyi no barenge. Babiri. Abagambi kero kende bekenyoreke. Tochakero mu assistant chief omotureti gose tochakero omotureti mu assistant chief na kero kende omo chief bworogongoro mbabwato omogano bw'oboremo bamanyete buya pi kero kende rende ng'aki banchete bakegacha goikera ng'a banchire chibando chibutorwe na kero kende orubago ruria tatumi nabegete chikaya bachira bigwa ase ng'encho ogosukia oboremo. Bono egetokorang'a nabo banchete bobutorwe ekiagera amang'ana ya oboremo barayagambire lakini bono ntokore rigosa tobarangeri ng'a twakora iruga akinchi omagambi moigo mbagocha lakini omomuro oria akwane ereta agokwana nesimi twanyara abantu nabo bariga mara moja. Kero kende kero korengereria sababu nererie maybe no botaka ntu totabwati bese era abwate chibese. Abasigari bachete kero kende mumanye ng'ani gia abageta seni kibachete abakeumbu barenge abasigari barenga abange nabo barabe na 10 nabange bari ekero chibande chikobutorwa nechikayabe chikobutorwa no mwaraiga twarenge buna inchoyo mono narenga ari chibando cyari kobutoru ntene ineiga karabona bangusire ekena ukerikia gitete bangusire bachakire kwakegecha bakobeka inse omomuro yo omanyene complainant inko eterenga bana chibande chibekanse kyagara nkwane chire bekainse abamura bagasoime aba barenge kogite emetare bari korima emetare yani bagochibugia emiora ng'a ka nkominya kogochanga lakini mwami niko gacha chibande echi omosigari akong'usoko bakong'a mama rudi pande hii bakanyara bagarende bakanacha chinsi mesieri yonsi bagakenya bakemesi nekenyire ororo babekainse bagakura ne bagasoka kuruga. Chibando banachete igo banachete ari ase bataite gosukia oboremo ari ase nande ase bagetege kamago ng'aga iga no oboremo bore bado bakagenderera konya gosukia ng'aga ige epara nero bona I don't know epara eye ne yagototigera toete gose eyagosukia chakorosi gwagwe sasa getigocheki na kitotamanyeti wane bari konya gosukirioka nabamura abayabegete amasabiki gakonya kwarorike nagurioka kwenda akonya gosukirioka igo abantu bari kobutora chibando kero kene tari ekenyoria kabaruseti iga baruka nabe ekenyoreke
abeke nyoreke nande bari buya mono tukuragira na barabo mo bamanyete to bamanyete bakamarieta okay kero kende ayebono buno mwana mone bu mwaka Peterson Ochi okugani kwa ongorokio kana kero kende okugani we familia ntwokugani we family ngoringa oboremu buna chis abaga kabate tabakuru nande buna toko igukorwe bibilia chimbebe chinkoro chabege tunabagaka tiga chigenderere ko babuna chireigo ntuna bakugani goite kwarenge nga orobebero riorokoro rotigare ko babuna rwarenge kero kende asenke yo mwaka Peterson Ochi mumurana leo amuramba ororo tata abwata abangina batatu Mong'ina yo makarekeroka abangina babiri mbariga lakini abangina babiri bonsi barabarwaire ayo makara America oyo ndakare Nakuru wano ni ntu abana tutigarite nkaga kero kenda bamuraba banyorire ujumbe nga ningi kegendera tasinke banyore ta marube babwata amange mumuro yako rigari rube ngamambia gendegete ngakorekana kiri wose next week iruri rube ria chira bisi ari eirwe akorigacha paka mambi na riringa na rigokorekana na riakorigio muntu amari rube ringa baira rigo chao gente kio korekana bono iga tubwati njire ndi yonse yo gwe defend lirube moire likworokia buna chibando chibutorwe kera kende ne chikaya bichi ntu ntorara gente kio ya kero kende mwaire tenga kichino kobolinga ngobanchire taba bari kora bibituma bachakora ntwaire te chinga kikobori my brothers babere baro bono otigo ibwe nyumbende aba barenge the original this home mbare ngo babere oyo amanero mwari muyo gaterere no yonde nkaga igatore nere mbate mete koboria maswali gochia sera and register yarenge kurukumukaya n'abasigari aba namuchifu no bateneine n'abantu renda ubeke nyora amasabiki yarangereti ako batena before mutara chake gas ngaki yarenge tweresengo onde tayo tagete kotegera igo mukaya no mugakiri no arenge mukaya no barenge no mugakiri oyu I don't know no musavea yaranje timba maite na igwete na ubarengo ake twara gata bantu atutigero bari mugwito bari tata tutigerete ikiagara na nere egenda tutigerete na into kwerendera bakaturu bugima bwense eni boya itana chetako ira bwoye emeto Mong'ina tutigerete mugondo ngaini kesi bakongu bonde bwasi mutori no roma kwanda muna choyomo una bone njarere nyumba iga mutonde oyo gochiyo korwara nyagitari einere bengi yaitu twabwate gabo onachire oirire bwoye Samarita ngoruka John Gakonge Ochi ondo mwana bwo Ochi Gakonge bagore tobore mona bagaka bande babiraga bamwabo mwako koro Christopher Alois Kenyariri na makori samarire bagore tobore mobo miaka ya magaga miaka 63 na 45 bagaterana weka mwaka 70 bakanyore title deed yabo yembwate twamenyire gatia bagaterana kero muntu agatoka kwaye Ochi oji mna torita 1964 era na torita agana bagina bale babere Mong'ina Kenyariria gaja 1968 agacha agasoa kwaye no mugako yuo mwandi kurukuma koria gaja 1990 nera agasoa kwaye chimbe bijiri baterana de myaka ya magega ono twamenyira iga paka yaikire mwaka Kenyariria kore mwaka 92 no mwaka minto kore mwaka 2009 onde tayo rete mechando ngomogondo no bwate mechando koro swaterenete amanyiro kanga mwaka 2015 15 omwana Okenyariria korogori no romo advocate omanyire ko bagoro chakira goteba nga Ochi gwa to mo bonene ko mubwa gose ko babwa ominyokire chikoti okorire ki ntoto amaiti ngana ari chikoti akana komyoka chikoti kinde asate na ntobwate bine bire bosonge koti bire pending bibere byabo chikoti oda etimbwate aya mayabete ishu tumutinyi komera mutare 10 yaganeti bintu bitigaro byarenge pake bine byabere byagajana byare ne yakabiri ya soga tariki 3 December nere ya taganete the same thing ibintu bitene mpaka
mang'ana ebintu bire kotini byaerire mang'ana namanya kogenderera ekinde kamo kere koti kere muhimu sana omwana ogachita karosia masakara kurusobo ng'ana romotenerio sobo ayata chori ne family kere kine kere case number 3 of 2018 Kisii High Court ekinde kere case number 36 of 2019 kego challenge ya the new title deed cia begete ase migondire bakari babegete kare no gutukana kwagiyo mang'ana goja moiso nde tokonyore information nga mukaya ngo jari gwatu mugondo rumwe land registry Kisii kare ndo report yeyo tukaminyoka inchenga minyoka ngari kama rube ngari kero land registry nkamukani ngamaganda mugondo ujo kwamba no bwate bina kotini igotoja mugondo kwamba mugondo uyo nkairo mo survey yo mugondo lirube liaye ngamasomera era ganka ntari goja mugondo ndakanyora kiriro bari kirite mukaya nga o establishing ebina mbire court bire active gotari goja kwamba kwata mugondo ikoti mugondo ono igora mambi na jire school omwalimu nde ngwakirwe siminga nchunga ma ekari ajira ya GK no mu muruyo dina na ara komyo ko school ngo ikakai kanyora uri no yino hale mukayo yino hale bali buwa imeti mari ntware gokora nabo ata bana bange sana ndara gote some goons bali more than 20 babwate Mamioro babwate ningi bagakora bagasoime shortly later egari ya police kiongwe katana basigari bonsi PS station nyingi mabasigari 11 bagachana ndimo kayasa gatakurume ne firing no mugonda gwatanko mubodi ngachi ondo gwatira mugondo uyu kera nimbwate koda igotiraniga mukaya gankani atimbwate business le bintu byo konte katema ko insist sana pakana ate mtekorisi basigari abanda aba even crips na twabwate tabasigari bakongusa pakamajiko ontukuta I think under the influence of money bayirije bese so mukazi yagacha kapima mugondo mnale kupima against my wish against my other family members wish agapima gakora inchabantu bakanga advising aje sauri bwata masakara ko tina nini tegerera eko emene mangana ndabwati boro boronga bakati gwene bagakora bagasoa mugondo bakarabyo bakarwana bagakora bakarabyo bituma byana bagakora bagaje compound yana bakarabyo kaya bagategora pi bakabikanse bono ndojira ne metara bakorema babikenye sie badaite ko goja kwa ne maire to bole mange futi 50 ono mwana otwazinyo nga inkigitagete ebirero byitomberinga we have faced the office nyingi sana tuachira office ya human rights tuachira office ya ethics and anti-corruption twanye request ri a problem mukaya and its activities twa report the activities cho mu advocate of the Lord South of Kenya twalikere paka the inspector general our responding to what copies of their responses and the Jones bagate banga mangana ya bwana takoba otenena pakebine bire kotu byagambire byara amangana damanya ko bendera ko wabwo cya mutu one ngentu kyo kumengelinga mukayo uyo otukumetinga chibesere ngakaire abo amigereti bole mobo sana atagete ko bwata na kiako era tokunga ngiako era ko defy court orders igare mo superior than courts kusono lino le more superior because ale ran the advocate nero le more superior than these courts okwege na kwane ukolinga olire ne chibasia ya kutumeka wetire mirango ya magega opribe mukaya okora kero mo chiefs amene mu county surveyor monene ganka netinga nabata maru batari goja mugondo igaba ishia ba mukaya rete mugaza na baishia I'm sorry abana mukaya bata mugondo muna ba surveyor are aida abantu bare bogus gosa abantu barenge bot using money. Number 2 akaramba bolde about the summons cyo goja mugondo ekyangete ko nyoro gipi kaje ta kontebinga the summons cyo chiaru tujiso mosi esyo keumbu akara tuachire paka bomo mos video Kisii no mo osiyesi okeumbu no mo osiyesi okiogoro naba ICC ba kiogoro na keumbu baatire chimbebe cyabo bokango mo osiyesi okeumbu nganye bana teko ambaike no nyoka yatinga yabana teko ambaike bono ekara ba koruzi orders ya me summons cyare ngement goja seito cyare ku kiogoro chije kegatie somo chief chije somo sub chief chito ikreseito bono igago chiyo nyora ngaga atari kanyato aire de mwangi keumbu mwangi otaji zata paka igoro omusabji bone no arenga omuchi bone no arenga iga akarabate mete gukwana na barabu ngabara baire ngara mangana ya tegerere mukaya was not ready to listen to them
omochifu ekana mobore tinga ekero gocha gwata omogondo ore within my area of jurisdiction okwari gocha to me onge file obwate enkorangererie meeting to order. I introduce you to the aggrieved parties chionsi ibere nkomanya abantu bagere omogondo naba ekero moja akakogenda wakamenya kobori mochifu ng'ancheti nkomanyeti igonda egango kore gasi serikali igo muri gonte kende ng'a inuni ng'ona so bono njokorera kwa nenkori ng'a esa uri noyo na mukajo bakorekana babeire too much a plea ya negende se Minister for Internal Security Mr. Matiang'i a plea negende to the Minister for Lands and Environment to which officers tori gitamaru baro onsi if they can chip in and batotebinga ngitubweneta gokora ikiagera nyendiria tutagete kogenda injeruri no yakogenda na mukayo iyo angana ne imansa begete matu angentire lakini so tutagitia amanyinga yo montaja magoka itu na kitu ntutu jirete ruti yenga tigatogenda njereye obaene botoke kakikera ikase kotie na chenga ki oroberu ne nora isaro bekerete personal tingo twale mejana abongo sike koti ebikoro bagore sakartiki esabegete egento kende kio mwali nkobori chimaki jimukaya begete inkirande bakori mero mutaro isika ngao bagutigori mubwabo nande goja sende nande baje ko ondai mambi so njogoro gware ngogora kwane na to county commissioner Kisii through the DCC na onye emekutane sigre due to COVID issues onare ko requestinga ariko bagora arete ibarasa INKA kugamuna abantu bekenyura abantu barenga akabagatara noboremo abandi bali moyo abantu bayibore tu abandi gutira baramuna abantu bamenye to mukiyoyi mbaro ekara buri birengere bya bozi bo commission oyo bosibwa abantu bande twaduri gumba tobwene otherwise ntodi naja no jibesa bwate tigakora bintu byayo abana mbara abana muna abone nyombe yatagorete isega akwa abana abamba bwati na ngento bakori bari ndakana abamansa baya kwanza na bamenyete nyombeye umuntu rarusi ongente butuko onako bwatu naende nga waitira abantu so nje nari gusabanga serikali yari gwanja etwabere wegento kende kya gatatu tugure tubure mu mujunya ndusi omukoro so mwaka mwishimwe nyachaye abana ba mu murumu abanyachaye nabo bale the chief guards for naga batagete kubukige siomba turwane na barabo tuja gusario bwa matenkaiga obwa mate tu amenye gwetani miaka 16 tutabwate problem abaibuli babo na baise na bana bande bamwabo we cannot afford gutware problem na abantu babere batatu abo baone tio bole matabwate na se chura nyode bwoje 3 feet akiga no ari bwona abone metara kurema na ero bwana kurabiri bago na ero kurabiri bando jane mugondo bako beka jibanda onse weni amenyete jibanda chio bwibi bwoje kera tabwate asakol no ino musio mwe bando onyo kulie banda bwoje eyiga koiba kera I believe we cannot even afford to buy egetuma na ngiria 10 shillings ali town so nje mariko sene yale nganga ki government yale wanja through those officers baje echipin etokonye kendi getarafa njengo sabe serikali yetu bwatesi akiwe mubwira n'abana abalindi nabaroganya barasiba ukinira biamona sana mwanchu murigereria INKA TV wetoro gukwana nere no yomo bwa bana bo mwaka Peterson och be asenke wonsi kero to kwenda barabwe kero kiabone kemonga serikali nyari ko bage kubaigwa na kero kende kubakonya kubaira ni buri mu bwabo obu bakunereriwa yendera ko kurigereria INKA TV ilindo gendera konya kwemanya igoro y'umugano yo kero to ngenda kunyubwatia asobwa chinkuru kwa MC Dennis.